Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arkan Rohingya Salvation Army, Abu Ammar Jununi, Rohingya koumor azadi, inshallah, bi quwwatillah. Añáttu zeéngorí biccác diya foré, hééngorí añí biccác diyum de, añáttu honó ekkán motolob nái, círi Arkanot zai jihad goríbar ekkán motolob. Uggúa bái Allaye Arkanor mazé cóhid gorá báiye, ar uggúa bái Allah dile eçé asé. Nizor koumolla bóli bái mori faijjé, añára kiyá mori no faittám. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 7 tarík, 5 mac, 2025. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntu kessú Ruáingar zoruri hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, añárar Arkan Rohingya Salvation Army zeéndilla thaigar ókkol asé, Arkanor sórzobinor mazé faáror bútore cíngo bera fán beradde, iínor baabode kessú hotá hoiyúm. Ar ekkán zoruri elan hísabe onoráre ekkán hóbor uggúa hotá hoó forer. Añárar uggúa Ruáinga bái bóle, yíantu 8 bosór age háñs gíl goi. Báiwa Bangladecór muhájir kemor mazé foóñiccé goi, uggúa báiye rikuwes gorí diyán kilip loi, báiwar fotó loiyóre añár hañsé dhefeçáiye, yíanan tulí dóitto hoiyé. Aijja hóbor hoibar agottún onoráre añí e kilippan fúnai felaiyum, onoráre añí zennán dhákottu fotó deháir, fotó yián de asé, e bái, ze báiwa háñs gíl goi, hon torikale háñs gíl goi de, onorá e kilippan fúnile sáf gorí buzí faribá. Acá gorí de onorá fottí zon fúniba bóli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Há, enne mazé ekkán sóbi diya. Fuago bóle táite añára Dumbair bóli hoó, táite Tulatuli hoó, dadar gór bóle Diyoltuli. Te ítare beci mane Bormattú fura sób gura halo bóle, kar gari guri bolok dahái loi gil goi. Tóile fuaite accíl bóle Siletot bóle Indiyar eçé. Tóile ettú no, cúru óibottú ite age ite e báca no zane, Rohingya báca. Te ite itar nam bóle Yunus, babar nam bóle Zubair, dadar nam bóle Nur Hosen, maar nam Somuda Hatun. Mane hono báiye zodi sinot dóile eçé gura hala háñsi gil goijjé bóle. Sinot dóile ekka eçé hoiban dire gurufot. Diyoltuli de Tulatulir hoó. Mane ki ekka sinot no faiyon na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fua íbar kahani óilde mane añára zeén Bormattú notun notun fare yén thaimot fua íba mane Terbal Bisar rudor handar mazé bóle accíl, baf bóle birani sura de gil. Ekkán bóle hala gari ere bóle tare bóle bol daháil. Bol daháil de thaimor mazé te boli bóle giyói tare golai re loi giyói. Tóile Siletor mazé bóle ítare bóle gurur faramot besa kina gorí félaiye. Tóile ite aijja 8 bosór fán eçé Siletor mazé accíl, gura hale dóri felaillo. Toi ite TV mazé bóle Kosó Bazar nize Ruáinga asé de na TV mazé te dekí. Dekí te CC camera off gorí di ratiya dai agiyói. Tóile ere Kutufalong mazé foóñiccé goi, uggúa báiye dhála ham goittó giyé de Sidangottú bera diyé. Te ite one na goille añárattú ma baf tuwar, tarfore onora sóbi ennan di diriya. Mane kes ta gire ka, faile hóbor óile ka bála óibo. Ji, ji, mor báiyain, onora acá gorí de báiware modot gorár hísabe onora biri biri haçi loi faro ar guñça faro. Ze honó zagar mazé share goró, onorare biri biri cúrur mazé dahánor mani óilde, e biri biri gán share goille agottún foóila e báiwalla modotor mazé lage fán héngori onorare cúrur mazé e hotágan elan goillám de. Acá gorí de onora fottí ekzone báiwalla modot hísabe biri biri share goríba buli. Tóile aiyó, ehón cúru goijjúm. Añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA zennó asé, Arkanor sórzobinor mazé onora hondilla cíngor dól gorí berat dekór. Yían ekkán añáralla beci kúcir hóbor, beci kúci lage de hotá. Tóile añárar ARSAr báiyain Arkanor bútore asé né nái, ham goré né nogoré, tará din bodin dahár, onora din bodin fúnor. Baade yó kessú kessú añárar murubbi ókkole, añárar báiyain ókkole Ruáingar bútottún tarár hélaf hotá tulé hísabe endilla kessú biri biri tará tulí aní de añárar muúntun. Tóile aññí yíanor baabute bec hotá nohoiyúm. Aññí eddúr bái onoráre rikuwes goijjúm de, furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fottí ekzone dua goríba añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armylla, etará Arkanor bútore asé, Ruáinggalla ham gorér, incáalla muúmikká yó gorí zaibou de héndilla surot asé. Acá gorí de onorá fottí ekzone dua goríba buli. Ehón onoráre hoiyúm de, Arkanor zennán Mongdu town asé, Mongdur uttor sáñtmá zennín fara ókkolóttun añárar Ruáingga ókkolóre niyala dil Mog terrorist, Mog bagi. Inor hon hálot? Inore de beggún mari félaibar toiye. Yala Mongduttu cúru goijjé, yar age Butidongottú ligil manúic. Yala Mongdu toónottú lizargói. Zennin manúic ókkol tará niyala eri, doriyar hañsat, gudar hañsat, hálar hañsat gorí félail, ya hítararé thiañ lalsi dahár. Ekzonore añárar Arkan Armir mazé, Mog bagir mazé golile 10 lak, 10 lak thiañ diyum, tuáñra añárar héçe gológoi hénkor. Tóile kessú kessú manúic híntun golibolla toiyar ói zargói. Toiyar ki giyói, kessú manúic kúciye kúciye zargói. Ar endilla súrot ói táikke de, kúciye kúciye no zadde óile hámaka bola zuri goríyo taráttun za foribó de héndilla dahá zar. Yíanolla híntu uggúa báiye beci duk gorí information hísabe añáre e hotágan hoiyé, abas no fúnaiyum. Yían ekkán tará safety hísabe abassán gofon rakí dilam. Onorá fottí ezzone dua goríba, ar zennin añára Ruáingalla sóiyi ham gorí faribá de manúic asó, onoráre añára beci request gorí hoóir, bazi ókkol, báiyain ókkol. Onorá Mogore, onorá de hámic kom Mog loiyóre sásumó asó, tuáñra deal gorát asó, tuáñra tará loi uggúa, tuáñra taráre hoóiyoré óile e mozulum Ruáingga iínoré muúmikká zulum nogoré fán gorí faribá buli aññí acá gorír. Añár torfóttu yiáno onoráre bicí gorí aros gorídde, ó mor Ruáingga zatir activist ókkol, elómdar ókkol, onorá e koum iínoré basaibálla zu goró, súrot goró. E koum iín sáf gorí fúrai zaibói, Arkanor bútore ziín asé, iínoré sáf gorí fúrai félaibo. Eén óile aññí acá gorim de onorár hañsé fottí ezzon Ruáinggaye bába sinta goríba buli, zeéne Arkanor bútore añárar maa boin baf báiyain asé, górottu niyala di betor besáhara gorí félaiye iín. Tóile ar zeéne gór farar mazé zar górotte asé, zar faratte asé, e manúic iíno dáibo óilla héndilla rasta gorér. Yíanottún amottó 2 macor bútore Bangladecór kemor mazé 25,000 amottó faraiyé. Eén óile Arkanor bútore ar manúic asé hoçé? Yá 2024or cúruttu lóti zodi ki 2050 foijjonto, yíanor mazé 60,000or uore faraiyé héen hoilé, híyanottú lóti yala yíanottú 1 macor de 2 sátta 3 sáttar bútore zodi ki 25,000 faraiyé héen hoilé, ar Arkanor bútore manúic no táibo, kessú hom thaimor bútore fúrai zaibói. Acá gorí de aññí fura Ruáingga zati onorá dua goríba, Arkanor bútore zeéne añárar maa boin baf báiyain asé hétaralla. Ehón aiyé onoráre mul hotár mazé. Ehón onoráre uggúa bóinor, añárar Ruáingga bóinor kilip fúnaiyum. Yar age aññí ekkán kilip fúnailam onorár muúntun. Kilip yían fúnai baade yó aññí kessú kessú añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr direct group-or mazé aññí kessú hotá hoilam. Baade request goijjílam, endilla kada rasta gorá óuk, ARSA tonzimor mazé añárar bóinain ó dahél ói fare fán, añárar bóinain ó añárar koumolla ham gorí fare fán, héndilla kada rasta aññí nize yó request gorí gorí maggílam. Tóile bóinain aijja yó añáttun fusár gorí aiccé, e hotá yíanor juab ki faiyó héen hoi. Aññí sóiyi hotá hoilé, aññí ze commander ókkolóre, añárar báiyain ókkolóre héndilla request goijjílam, báiyain híine yó añáráre sáf gorí juab di no aiyé, oddúr bí hoiyé de asé, ói cesta goríyum, añárattún héndilla muúmikká luwa zadde óile luwa zaibo héen hoi. Tóile acá gorí de añár murubbi ókkol onorá fottí ezzone aijja yó añárar bóinain ki hoiyé de yían onorá fúni saiba. Tóile bóinain añáre ezazot de hísabe hotágun fúnai de onorár muúntun. Toi aijja yó kessú hotá hoiyé fura Ruáingga zatir muúntun ar ARSA tonzimor bútore acá gorí de aññí onorá fottí ezzone e bóinair hotágun fúni zaiba buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar ARSAr báiyaindóttu dóra no foribó. Añára honó suri gorí zaiyum de no, añárar maa bafe, añárar maa bafe doinna razi asé. Añárar ARSAr báiyaindé loi zadde híin deki añára hámaká zaiyum. Añárar moidanot loi zadde híin deki añára zoiya así. Añáráre gottí no dibo, añáráre honó honóki zor gorí fúabar diye no. Honóki hoóde mari dóri fúabar diye no, honóki toré thiañ dim, ín hoó. En hoiyóre hoóbar din añára kúci óiye de, añára dile bútottu Arkanot zaibálla saidde. Yíanolla añáráre loi zaile behétor óito beci. Zodi añára maiyafuain manúic zodi larái gorí no fari de, ene tákile duwa to tarare bát ani randi faijjum. Tarare hoódin dui faijjum. No de, no de, ói tákile añára tarar muúntu zaiyóre añára dhál loi faijjum. Añára loi zon behétor óito. Fottí ekkán decór mazé maiyafuain mujahid asé. Nái de no, fottí ekkán decór mazé asé mujahid. Cúdu añára Rohingyattú nái de, añára Rohingyattú beci nafot ar sirasiri hotá beci, yíanolla bóli añára ze dec no faidde. Beggún zodi ek abasot táitam, beggún zodi hókkor gorí matitam de, héne tákite gorí añárattú hijrot gorá no foitto, nizor dec félai ar ze decót tel fala sanit táa no foitto. Añára decót Arkanot táki faittam. Yíanolla hoódde añárar hámaká loi zon foribó. Añára zaibálla toiyar así, añára zodi ehón hoódde no tákile añára ehón zaibálla toiyar así. Añára ARSA r báiyain ó hom de no, asát beci asé, añára yó zaito sai, añárar uore bol boli. Te añára yó zaile añára uggúa ódode, uggúa Mog mari faille komti fore. Uggúa Mog mari faille íba mane Mog íba mori zargói de roni. Ekzon homi zargói de roni. Añárar ARSA r báiyain ottú bol óibo noni, añára zaide no tákile. Duniyar mazé zeçé zeçé musolman asé, héçé héçé zulum. Folostinot óile, Afganistanot óile, Indiyat óile, aijja añárar Rohingyalla óile, zeçé héçé musolmanolla beggúnottú musolman óile zeçé héçé hostot. Yíanolla añára maiyafuain, añára maiyafuain nizor théng nize bótti gorí táibolla sair añára. Ar zonor acá no gorí, bidecor mazé lidar asé de, ítar honó ottót añárar dec loi di no faribó, honó ottót loi di no faribó, ítara banai ítara nizor fokot loi gorom gorí de. Nizor koumolla honikka bafer de nai, zenna bafer enna de aijja ziyalor mazé gola raikké, yíanolla añára dile buzái no farir, añárattú hámaká Arkanot zaibálla dile beci guzor, añára dile keéngori guzor de, añára zodi honó maincóre dahái faittam, bukgán siri gorí dahaitam, aijja añára dahái no farir de. Musolman bana, duniyar mazé zeikka zeikka musolmanor nijjaton. Añára maiyafuain mujahid zaibálla ehón beci así, Allah dile, Allaye onora dua goró de añárare maiyafuain beci bair óiye, añára zaibálla no loi, añárare de ARSA r báiyain loi zai de, héne tákile añára ehón zaibálla toiyar así. Onora tiyan sinta gorá no foribó de, añárar gottí no de, añárar gottí dibálla razi asé añárar maa baf. Añárar báiyain gottú maincé ki hoibó, ki no hoibó, hín saá no foribó. Maincé maiyafuain loi zaile yián hoibó bála, uán hoibó bála, yián añárar báiyain gottú kútulai dóra no foribó. Allah razi asé. Ar añárar maa bafe zane, Allaye zane, añára hon niyote zaidde, añára hon niyote zaidde. Añárar ARSA r báiyain gottú honó kessú sinta gorá no foribó de, aijja maincé yián hoibó bála, uán hoibó bála. Añárar báiyain gottú sinta gorá no foribó, añára kúci ói zaibálla hoóidde. Añárar báiyain de uán dhoraibó bála, maiyafuain manúic loi zaile maincé hoibó yián, maincé ze ziyán hoibó houk goi, añárattú Allaré razi gorá foribó, ar nizor hók gán fua foribó. Yián óilo añárattú, ar maincé hoibó hoile houk goi, no hoile no houk goi. Iín añárattú hé gola no foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bái, añí onore hedayot di, añár boyes, añár báiyaindóre di faribá, añí Allar wada gorí, añáre honó uggúa báiyainde wada de no, añí nizor dilor bútottu hoóidde. Añí honó, añí añár dilottú, foranottú añí uggúa fathire muhábbot gorí, óide ARSA. Añí ARSA zibon dibálla toiyar así, añára nizor sóge sai, añára nize sai táki, añárar báiyaindóre añí honódin duk no fai. Añáre zeén, añáttu zeéngori biccác diya foré, héngori añí biccác diyum de, añáttu honó ekkán motolob nái, círi bar no zai, jihad goríbar ekkán motolob. Añáttu honó ar ARSA r báiyaindólla yián goríbolla, uán goríbolla, ducmoni goríbolla, yián añár dilor mazé nái, añár báiyainde añáre biccác gorí faribó, héndilla bái añáttu no asé. Uggúa bái Allaye Arkanor mazé cóhid gorá báiye, ar uggúa bái Allah dile eçé asé. Éilla bái añárattú no asé, ítara gór bari félai Allah buli zindigi guzare de, añárálla buli, nizor koumolla buli, e koume góror dine góror ducmoni añí zibonot no goijjum añí. Basi táki de añára sar bái endilla añí mottor mazé, ocántir mazé ódiyan no félaiyum añí. Añáre furafuri biccác gorí faribá añára sar bái endilla. Añí honó tuáñr ducmoni ódiyan no goijjum. Zeéngori biccác diya fore, héngori biccác di faijjum añí. Añí honó moksóde no, cúde Arkanot zai jihad goríbolla. Eçé hoi fari hodún party asé. Ine góror buli direct añárar bái endilla mane biccác no za. Biccác zai faribó añárar bái endilla. Ítara dhoil boin, ar ítara añárar dhoil boin ítara asé, añárar tin ítara dhoil bái asé. Añárar tin ítarar dhoil baf asé, Allah dile. E Moge añár báiyoré mari félai dé, Arkanor mazé hín mone hoó, añár guzori guzori hánte mone hoó. Nizor koumolla buli bái mori faijjé, añára kiyá mori no faittám? Allah, Allah tui cúde nomazor mazé ekkán magi de, Allah tui añáre Arkanot loi zaiyóre hámaka cóhidor mora morais, Allah tui Arkanor mazé kemfor mazé añáre no morais buli. Allah tui magi de, Arkanot zaibolla buli hódar kosóm gorí hoódde, aijjó foijjonto biya no gorí de, añár ma bafe biya dito sai, añí hoódde añí biya no goijjum, añí Arkanot zaiyum de. Añí mamma tará hoódde, ói tará loi zaile toré di félaiyum, zodi loi zaite hín tákile manúic goró añárar loi hotá hoó dis, añí di félaiyum de, añár ma bafe dibo de, onora zodi biccác no goron de, hín tákile añár Bormar thíkana óite, ar añár ma baf beggúnore añí onorar loi hotá hoó dibo de. Añáre biccác no goron de tákile biccác gorí faribá. Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onora añárar Ruáingga bóinor hotágano fúni faijjó. Tóile yar age yó añí ódode ARSA tonzimor mazé bicí gorí request goijjílam. Yá yó añí bicí gorí request gorír, endilla ekkán rasta onora toiyari goró, ze rastar mazé añárar maa bóinain ó tuáñrar fúañti cámil ói fare. Tóile yián ekkán de añárálla bicí kúcir hotá. Añárar bóinain de abas tulédde, añára ARSAre support gorí, añár bái uggúa yó héçe cóhid ói giyé goi, añí yó zaga yíanor mazé cóhid óibolla sai. Añára maiyafuain norom manúic, añára zodi ki larái gorí no fari de óile yó, añára dhál hísabe estemal goríbo. Añára añárar báiyaindóre sómolibálla, muúntu guli háibolla así. Yián ekkán añára bicí kúcir hóbor, bicí kúcir hotá. Añárar bóinain zon imanor pawar aizar goddé, añárar bóinain de yó buzedde, mani jozba hoó de yián, jihad hoó de yián kiyór, yián tará buzí faijjé de tálla. Aijja házaro añárar bóinain Bangladecór muhajir kemfor mazé endilla training dedde toiyari loiyé de asé. Tóile añár abas yián zodi ki ARSA tonzimor mazé aijjar hotágano zadde óile, onora hom thaimor bútore endilla rasta toiyar goró, añárar maa bóinain ó onorar fúañti cámil ói fare de héndilla. Tóile mor Ruáingga maa bóinain baf báiyain, aijjar hotá óilde eddúr, aijjar hotá eddúr mor fúrai dir. Hás gorí mor bái bóinain zetará mor bidiyó bidiyó hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.